Hola, bienvenidos a otro nuevo vídeo de Pelapel Televisión. Volvemos a estar con Juan Martínez y en esta ocasión nos va a hacer un caniche gigante con un corte continental. ¿Qué tal, Juan? ¿Cómo estamos? Muy bien. Me gustaría saber por qué has escogido este corte, por su dificultad o porque es el corte representativo de la raza. Bueno, quizá por ambas cosas. El corte continental es el arreglo que más identifica a la raza. La gente que no la conoce, creo que cuando ve un continental enseguida sabe que es un caniche. Es el corte más antiguo y tenía ganas de hacerlo. Pues muy bien, vamos a ver este caniche gigante con corte continental. Bueno, aquí tenemos un ejemplar de caniche gigante blanco en corte continental. Vamos a comenzar a hacer el arreglo, ya lo tenemos bañado y estirado. Lo primero que vamos a hacer va a ser empezar a hacer todas las zonas de afectados. Él ya es un perro adulto, tiene una piel acostumbrada, pero cuando hagáis el continental la primera vez tenéis que tener la precaución de ir afeitando progresivamente de más largo a más corto para que la piel se vaya acostumbrando a estar desnuda y tener precaución en los días de mucho sol. En este caso es un perro que ya está muy acostumbrado, ya veréis que está muy moreno de piel y no tenemos ningún problema para pasar un número corto. Vamos a utilizar una máquina inalámbrica y le vamos a pasar una longitud de una 40, que es la quirúrgica, la más corta. Ya tenemos la parte trasera afeitada, vamos a afeitar la zona de las rosetas de los riñones. Cuando cogemos un perro que no tiene el continental hecho, lo ideal es dibujarlas primero a tijera y una vez que las tenemos bien colocadas en su sitio, proceder a afeitar. En este caso, como ya las tenemos hechas y simplemente hay que repetir el afeitado, voy a afeitar directamente, si no, lo ideal sería primero dibujarlas a tijera.
Las rosetas de los riñones las vamos a colocar, nos vamos a guiar un poco dependiendo del tamaño del perro, ya que no va a ser igual cuando hagamos en este corte un caniche toy que un caniche gigante. Aunque generalmente vamos a buscar que queden justamente detrás del globo, ni excesivamente separadas y tampoco deben de juntarse con él. Entre las dos va a depender un poco del tipo de cadera que tengamos. En perros que tengan una buena cadera, en perros anchos como este, podemos separarlas un poco más y en perros más estrechos nos tendrán que quedar más juntas. La altura que vamos a elegir va a ser una proporción similar, una altura parecida a la pata trasera, pero va a depender también un poco de la altura del perro. Lo que es muy importante es que dejemos el codo siempre afeitado y que tapemos el globo con este. Si no bajamos lo suficiente en el movimiento, nos va a sacar lo que los canicheros llamamos como mangas, nos va a quedar demasiado pelo. Es importante afeitar bien arriba.
Estar con la zona de afeitados, vamos a afeitar la cara, que es lo último que nos queda. Nothing seems the same. Always on the go now. Never seem to slow down. You've been playing games. You don't pick up the phone now. When you know I'm never home now. Tell me when am I gonna see you? Cause I've been missing your body. Right beside me. Tell me when am I gonna see you? Una vez que tenemos todas las zonas afeitadas hechas, podemos comenzar a cortar el pelo. Yo voy a empezar por las rosetas del riñón. A continuación voy a hacer las patas traseras. Como en el corte continental toda la pata va descubierta de pelo, la manera para conseguir alargar la pata es trabajando el pompón de forma ovalada. Vamos a dejar más pelo en la parte trasera, en la parte del corvejón, y vamos a quitar más pelo en la parte delantera. De esta manera voy a conseguir un efecto de una pata más larga. Thank you.
Una vez que tenemos la parte trasera hecha, voy a hacer los pompones de la parte delantera. Para poder hacer al perro más corto, voy a dejar menos pelo en la parte delantera y algo más en la trasera. En el caniche gigante, los pompones de las patas delanteras no pueden llegar a ser completamente redondos porque la proporción de pata es mucho más larga que en un caniche toy. Entonces vamos a hacer un pompón ovalado. Forever love for the moment, and all your pain to be broken. See, when I look in that smile, all your beauty is spoken. I love the vibes that you carry. I see the spark of your motion, and when I see that you're down, I put the waves in your ocean. I'll be the first to admit, I know I have a lot of flaws, but nothing you couldn't fix. You're gorgeous, from your mind to your heart, straight to your hips. I want that never-ending ride, so baby, get with the script. We're on a different route, show me what you're all about. Tears coming from your heart, shorty, I can cause a drought. See, I ain't with that shit they say, and I can prove it with my mouth. And lately, you've been stuck in stress, but baby, I'ma pull you out without a doubt. So give me everything, and I promise I'll put your home in the tropics. And maybe one day we'll marry, there ain't a soul that can top you. And if you fall, then I got you. Just know I'm there when you drop it. To change your world and your optics, to change your world and your optics. I go to war, I fight for you. Even when I've left, I do right by you. I'll be your everything, your blue sky, yeah, yeah. Everything, or everything I can. To me, you're perfect, ain't a thing that I would ever change. I love your smile, I love your shape, I love your pretty face. Everything about you was enough to go brighten my day. We met a year ago, this year has turned my life around. When I was at my lowest, man, I could have picked myself off the ground. You helped me with that, show me that I'm not alone. You know that I'm your glide and you're my Bonnie that cannot be broke. Antes de empezar con el globo, voy a hacer la cola. They say history is written by the victors, oh. I don't mind playing the villain, gotta pray to your to the throne. Memories gone, and I can't even run. I gotta win this just to prove to me I can. I'll divide and I will conquer. I'll fight like a warrior. If I'm dying, get stronger. I'll divide and I will conquer.
lonely town there, where the pretty girl leave you bored. Guess the memories go, and I can't even run. I gotta win this just to prove to me I can. I'll divide and I will conquer. Para cortar el globo no tenemos que buscar un globo completamente redondo. La primera parte que voy a empezar a cortar es la parte trasera y voy a buscar una paralela de esta línea con la línea que haga en la parte delantera del globo. Suele decirse que el globo tiene que tener forma de pera o de lágrima para que entendáis más o menos el símil. Lo que es muy importante para mí es que esta parte de aquí, esta parte, la parte trasera y más baja del globo, sea paralela a la parte superior y anterior del globo. Para recortar la parte del globo he cambiado a un modelo de tijera más largo, de 10 pulgadas y curvas. Flames, your heart is lost, 'cause I know some things. Rearrange, shit switched around. I know some things, don't fuck around. Soak that whole shit up like the fuse. Burning bridges, burning ties like the loot. A fiasco from the start, but the boy dig the energy into you. Mentally, it was an intro, interlude, introduction. I was fresh out of love and nothing, nothing. Fuck it, fuck that. Rug rat, ride around with a shawty who about that. Fast forward, been between the summer thighs, under all the underlies. Thought you were finessing all the other guys. Try to keep it on the low, but I knew was a few, so I switched, I can root, yeah. For me once, for me twice, yeah. Strike after strike, leave you psyched, yeah.
love leave you blind, yeah. This about the time, back at it. Pack bags, backpacking, I'm off again. It's about the time where we talk again. I'm twisted, conflicted, I know this. Addicted in drugs with a focus. But I saw how it was, how it is. I used to overthink on how you gave up on the kid. Yeah, but it is what it is. Now I'm misbehaving with a bottle and a bitch. Cause shit don't feel the same when you know thanks. You wanna talk now, baby, no thanks. No thanks. Yeah. Shit don't feel the same when you know thanks. You wanna talk now, baby, no thanks. Thanks, yeah. Shit don't feel the same when you know thanks. You wanna talk now, baby, no way. You wanna love now that I'm far away. I told you I'm done with these old games. And she knows like cocaine. I'm finna blow up propane, Cobain. Stop posting like it hurts, man. What you been, who you been doing when your mood swings? Who you been fucking on the low? I hear the stories and pretend I didn't know. But I just lay up, get my cake, and working more. I'm making moves like a dude like before. Savage cold, bitch, I'm cold cut him. Not like before, I'm a stoned up man. Had to function jiggy jiggy with a spinach. Still thinking sexy with my sober intuition. And one, wish she knows me best. I'm really with it, but she found out like the rest. Bitch, I'm rare, one of one. Now I'm singing in my singing voice saying I'm done. Ran out of luck, never fuck sin. Nothing's ever perfect, what's with us sin? Yeah, sacrificed enough. Too many chances and I had the last one. I'm done. Tengo el globo marcado, pero este arreglo tiene, lo haremos con un recogido, con el top. Y para terminar el globo necesito montar antes el top para poder darle toda la forma de manera correcta. Si recortase todo el globo antes de levantar todo el pelo de la parte superior, puede correr el riesgo de que me quede un globo muy pequeño, muy pesado. Entonces es preferible ver las dos cosas juntas para trabajar en conjunto. Como decía antes, para terminar todo el globo es importante tener todo el recogido hecho, el top montado. Para colocar las gomas estoy usando un cojín para que él se pueda tumbar más cómodo y también voy a necesitar un ayudante para que me lo sujete para colocar las gomas en su sitio. Para montar el top voy a hacer varias divisiones, varias secciones con gomas. Para que después la laca final me sujete.
Ya tengo las gomas colocadas que me van a servir de cimientos para poder levantar el recogido superior. Close the door to me.
Estoy dando los toques finales, hemos planchado la oreja y voy a igualarlas. Pues aquí tenéis este espectacular trabajo con un caniche gigante, con un corte continental que nos ha hecho hoy Juan. Juan, bueno, es que el pego es tan grande que te voy a acercar así para verte, porque si no, no hay manera. Que, como siempre, habrá sudado a gota gorda para hacer este trabajo, porque esto ha sido un faenón. Un trabajo grande, sí. Muy bien. Pues nada, disfrutarlo y nos vemos en un próximo vídeo de Pelapel Televisión. Saludos. Saludos. Muchas gracias a Lidia por dejarnos a Elvis. Gracias.